Minjhani guys na tshemba leswaku mi pfukile i Ripfumelo la vulavulaka namuntlha ni ta mi komba ku endla beat ya xigaza electro ni vula ti-beat letiya va ti va cinaka hi tona emitlangwini so letiya ta fast va cinaka hi toho ti xibelani emitlangwini so laniwani is like ni endlile beat ya kona mara a yi helelangi ma vona ya a yi helelangi mara yoho yi endliwile cause a ni endlela ku lava kota ku saver nkarhi ni nga tirhisi nkarhi wo tala. Okay so then xo sungula laniwa ka beat leyiwani ni rhange hi rhythm, rhythm leyi fambaka so. Okay from rhythm ku tele ku tele yin'wana rhythm mara leyi rhythm leyiwa i ya ka E_P legend ya and then rhythm leyiwa hi leyiwa hi leyiwa yona yi famba hi ndlela leyiwani. Okay ivi se and then from rhythm ku tele marimba, marimba ni tirhise F_M 7 ma famba hi ndlela leyiwani. Okay from marimba ku tele man'wana marimba or na mabongela ma famba hi ndlela leyiwani ma ha fani na lamaya but it's like ni ma shift-ele ehansi. Okay and then from marimba ku tela minoti, noti yo sungula ni tirhise try to sew yi nga ka hypersonic just like u nga yi secha kunene hi leyiwa try to sew yi famba hi ndlela leyiwa yona it's like la yi pitch-iwini. Okay from from that note wa ka Try then ni ka un'wana wa ka Hyper Canvas this is Chifa Lady le ka Hyper Canvas hi leyiwa Chifa Lady okay from yona yi famba hi ndlela leyiwa. Okay so then from layani ni fika ni faka soft source organ yi fambaka hi ndlela leyi yi kumeka ka hypersonic. Okay so then from that source organ ku tele ku tele tenor sax leyi nga ka hyper canvas yi famba hi ndlela leyi. Okay from there ku tele leyiwa i brass one yi kumeka ka Hyper Canvas hi leyiwa brass one yi kumeka la ka Hyper Canvas. Then from brass one ku tele steel very smooth steel drums ti kumeka ka hypersonic to ti famba so. Okay from the steel drums ku tela ku tele trombone yi kumeka ka purity then yi famba so. Okay from there ku tela hi-hats, hi-hats ni tirhise new groove R_N_B keys 2 yi kumeka ka hypersonic hi leyiwa. Okay from swona ku tela. Kick ya mina, kick ya mina ni yi endle yi famba normal is like a yi mikiseriwanga yi za yi nga endliwa nchumu ko va just a normal kick leyi fambaka so. Yona ni yi fake hi ku tirhisa FL Studio Fruit Loop hi leyiwa ivi se then ku tela mavoko na wona ni ma fake hi ku tirhisa FL wona ma famba ku fana na kick. Okay from mavoko ku tela ku tele forget about that wa xi kumeka ti-drums is like ti-drums so leti so it's like a snare yeah okay so then hinkwaswo loko swi chaya swi chaya hi ndlela leyi. Okay ya se ni kombela mi ni nyika nyana ti-minutes nyana ni zama ku hetisa beat leyiwani then ta vuya after few minutes nyana loko se yi herile ni ta mi komba final product ku yona yi sound-a njhani yi chaya njhani.